semuanya, jumpa lagi dengan aku Kristi. Nah, kalian pasti penasaran kan hari ini aku mau ngapain? Hari ini aku tuh punya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 slime. Tapi ini wadahnya clay ya. Tapi nggak apa-apa kan, kalau nyimpan slime harus di wadah yang tertutup ya, agar tidak cair ataupun keras. Nah teman-teman, sebelum aku mulai, kalian jangan lupa subscribe di channel aku. Dan cara subscribe atau langganan di channel aku seperti ini. Kalian di bawah video ini ada tulisan subscribe yang warna merah. Di samping tulisan subscribe ada tombol lonceng. Kalian klik sampai warnanya berubah menjadi abu-abu dulu ya teman-teman. Nah kalau udah jadi abu-abu, kalian klik loncengnya teman-teman, agar kalian bisa mendapatkan notifikasi video-video dari aku. Oke guys, terima kasih teman-teman yang sudah subscribe, like, and comment, and share my video. Nah oke guys, pertama ini itu kalian pasti pikir ini gom atau borak ya kan? Enggak, ini tuh baby oil. Oke guys, kita singkirin dulu. Aku pakai ini rataan, pokoknya deh nggak tahu. Kita tetesin dulu ya teman-teman. Kita tetesin 3 aja, 3 tetes. Teman-teman, aku bakal mau lihat yang ini tuh baru. Ini kekurangan gom, jadi kayak gini tuh, masih lengket gitu. Tapi kalau dipegang kayak baby oil harusnya. Sebenarnya sih masih sih, tapi susah diambil. Ini tuh teksturnya gimana gitu ya, nekat banget. Ini ya, ini nih ya, aku suka ini yang orange kayak toska gitu ya. Ini bahannya cuma 3 guys. Aku buat pakai sabun cair, air dulu sama gom. 1 menit loh aku buat ini semua. Aku buatnya 1 menit. Wow, bagus ya teman-teman. Next, ini aku buatnya slime collection ya. Maaf tadi aku nggak lupa mau bilang ini slime collection. Ini aku baru buat tadi ya. Ini ada yang udah kemarin, banyak yang tadi sih. Ini juga yang tadi. Ini sekarang warna birunya jelek. Asalnya aku kan pakai watercolor. Nih, ya lumayan bagus deh. I'm so happy, bagus ya teman-teman birunya. Kayak marshmallow. Oh iya teman-teman, dulunya slime itu nggak untuk dipakai main, untuk membersihkan sela-sela komputer. Oke ya coba teman-teman, ini tuh komputer. Maaf aku pakai Singapura. Selanya akan kita bersihkan seperti ini, tapi harus langsung dicetak gitu ya. Tapi sekarang sudah nggak dipakai kayak gitu lagi. Sekarang malah dipakai main sama anak-anak, karena ini tuh kayak bagus, seru gitu untuk dimainin. Teman-teman, kalau kalian mau pesan di aku juga boleh, tapi kalau kalian mau pesan harus kesini. Nanti kalau kalian ke rumah aku juga akan ajari bagaimana cara membuatnya. Oke, next, udah ya. Next, ini yang ke 4. Aku pilih ungu atau pink ya. Ini apa? Aku udah ini. Ini mana ya? Ini sama ini aku nggak tahu ini apa ya. Apa sih ini? Oh iya, ini putih, warna putih. Jadi hati-hati ya teman-teman kalau pakai warna putih.
karena kalau kan tangan kita kotor dia bisa menipak, ada bekasnya gitu. Aku suka banget emang kayak fluffy gitu. Ini semuanya jiggly ya teman-teman, dan stretchy. Aku suka banget. Nanti kalau udah selesai video ini kalian just komen mana slime yang kalian suka. Oh ini kayak bubble gum. Oke, aku suka yang ini. Kalau aku paling suka itu yang warna nanti aja deh, lihat dulu. Kita tutup lagi. Tutupnya yang rapet ya teman-teman, biar nggak keras atau cair, juga biar nggak kena angin maksudnya. Ini apa ya? Ini itu kayak pink ya teman-teman. Tapi pinknya tuh kayak nggak terlalu cerah, kayak pink Tosca gitu. Ini banyak banget deh ya. Dan aku suka. Wow. Aku buat 3 ini dalam 1 menit. 1 menit udah dapat 3. Kalau kalian nggak percaya, nggak udah. 1 menit, ya. 2 menit. Oh ya teman-teman, aku bakal kasih tahu cara-cara bermain slime. Pertama-tama seperti ini ya teman-teman. Kalau dia tuh kayak gini, kita gini-giniin dulu. Nah, setelah itu kita tarik gini. Terus bentuk sesuka hati kalian atau mainin sesuka hati kalian. Kalau aku mainannya sukanya kayak gini-gini. Karena kayak gimana gitu ya, seru. Ih, so cute. Ih, aku suka banget. Wow. So guys, aku juga punya yang pink Tosca, tapi ini yang mini ya teman-teman. Tapi menurut aku teksturnya bagus yang itu daripada yang ini, karena ini terlalu lembek. Tuh kan, dia nggak slow, tapi slow racing. Yang slow itu bukan cuma squishy doang. Slow. Kalian tahu slownya tuh kayak apa gini? Slow. Sakit. Di bawah ini ada hati. Tada! Nggak jadi. Maaf ya teman-teman kalau gitu. Oke teman-teman, aku bakal bahas yang Aku yang ini dulu karena bagus yang ini. Stretchy. Yang itu kayak plastisin, clay, agak keras sih. Nanti komen ya teman-teman, mana slime yang kalian paling suka di slime. Kira-kira yang mana ya? Maaf loh teman-teman, kalau wadahnya aku wadahin di Vandu, karena aku nggak punya wadah, jadi aku wadahnya di Vandu aja. Maaf teman-teman kalau videonya juga terlalu lama. Ini stretchy banget, aku suka. Maaf, tadi keterak angin. Soalnya aku tuh videonya di depan rumah, itu pintu rumah. Jadi kalau ada tamu tiba-tiba ini penuh belum? Ini juga ungu, tapi yang ini aku bilang apa, kayak clay. Itu keras, tapi aku suka teksturnya, bagus. Ini tuh kayak jadi clay deh guys, bukan slime. Terus ini yang semua slime yang aku buat itu ada bunyinya, tak gitu. Padahal yang ini, karena ini kan udah jadi clay. Playnya kok kayak gini ya, bisa dibilang play, bisa dibilang duh.
dari Bella Plasticine. Makasih teman-teman kalau bibir aku merah banget. Tuh kan, dia tuh jadi clay. Nggak apa-apa deh. Sebenarnya sih ya guys, ada orang yang mesen selain aku, tapi aku nggak buat karena gomnya udah habis. Dari tadi aku nyanyi Rewrite the Star karena kenapa aku suka banget nyanyi Rewrite the Star. What if you rewrite the star? Say oh to nothing but keep us apart. Maybe the phone was so young and it's up to me. Oke guys, nah terima kasih ya teman-teman yang udah nonton video aku, dan terima kasih ya teman-teman yang sudah support, like and comment this is my channel. Dan sudah berakhir ya videonya, ya gitu deh. Terima kasih teman-teman, sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye, see you next video.